Tu ce volan? Stoi. Pardon. To vážne? Čo zrobila? Či čo zrobil? Ja neviem. Nič. Ja som nic neudelala, to bolo omylem. To nebolo omylem. Koľko máš rokov? Ja mám 14. Tak to mám. To ne. No jo, mám fakt 14. Hej. Pika, kde sa tvojom ve... Ona je horok mladša, drzbo. Devča, dievča vo veku horizontála. No, prosím. Nič, ohovarajú ťa. Nie, jedného takého... Debila. Vyhrá to Lolko, tak? Nie. Čo? My Little Pony. Tak. Nová sezóna. Sezóna My Little Pony. Jo, to je strašně dobrá hra, já vám klidně můžu pustit i znělku z My Little Pony, to je prostě znělka. Asi nie, asi nie. Musím to vždycky udělat. Jdeme radši na naše TS-ko. Prosím. Prečo? Proč jsem přišla na tohle vaše TS-ko? Ne, že pojďte. Já jsem přišla, protože mě to baví. Mám to dobrý kamarád s výhodama. No, pojď se vypalcovat a daj tam. Kamarády s výhodama, jo, 14. A čo ti? Maľujú poniko? Alebo čo? Ja to maľujem. Tarnáček! Nevadí. Niekto Kubo hrá na mojom a dostal vác. Ne, poďte, to je úplne jednoduché. Prečo? Však keď tam príde dámy pán. Ty nic nerobila. Ale však nič nehovorí. Bude držať hubu. Tak pro mě už budu držet hubu, ty čuráku za strany, vole, aby tě příště matka nespolkla. Budeš piču. Ty jsi povedala? Počuj jako... Ty jsi normálně taky potrat. Mám ti to, vole, ještě říct jednou. Počuj, nic já tu. Já ti matka tvoje nespolkla. Já ti povím něco. Počuvaj, matku, pekná slečna prijebáme, je to jedna pička. Počuvaj na sem. Ty si taký potrat, že sa to nedá ani pochopiť. Jo, a tvoja mama teď šlape na D1, vole, a to tvoje auta, vole, by mu to zastavila, aby sme boli na internet, kurva, vole, tak už budú držú hodnú čuráku. Teraz tvoja matka hovorí, že ľutujem celý svoj život, že to tu v kurve nešla som na potrat. Počuj, devčatko, ale keby mamku nemáš doma, keby máš mamku doma, tak nenadávaš. Jo, kdybych měla mamku doma, tak nenadávám. Bohužel doma mámku mám. Když máš mamku doma, tak nenadávám. Vystav se, že máš 14 dní volno. Když se z toho třeba vystříkej, nebo já nevím. Zavolaj, zavolaj tu tvoju matěr po mně. No zavolaj. Nevím, jestli perfán. Pojď sem. Já bych je polovské. A teraz je přijde oca na ženský hlas. Mami, chci tady s tebou mluvit. Povídejte. Ona nech povídá, čo mi máme hovoriť? Čo je tak? Nech dá, čo povie. No tak povídejte, ne? No, vaša dcera je taká priebaná. Nedá ani pochopiť. Ona nadá až 14 rokov má. Piča je na pojebaná, kurvená, nedrobená, kurvená, pička. Jo, ide matchmaking. Keď chceš, poď s nami. Poďte na naše TS-ko, bože, ja sa budem s ňou hádať. Jo, ja tady budu, vole, budu tady na schvaty, čuráku. Ta pojeb, kurva, normálne je chodná vypalcovať, dajte do spávnieku mamke a jej očia celý vanku, aby potom voňala celú noc. Prosím ťa, buď už stýka, ty koko. Toto je 14-ročná dievča? To je ako. Počuj, počkaj, nie, ty počkaj, pokoj. Nemôžeš na to reagovať a už vôbec nie takto agresívne, chápeš? Vole, tak si to mám nechať líbať, mi nadávaj, ty vole. Áno, odignorujú to, kámo. Počuj. Ja to mám ignorovať? Áno, počuj, streamujem, vieš koľko ľudí tu napíše také sprostosti, keby som sa s každým hádal, tak už mám dávnu rakovinu. Jo. Kurva. Have a nice day. Čauko. Vypočujem pesničky. Danny normálne je tam, asi sa s ňou kurví, alebo čo?